Saluton carai kai bonvenon al nia nova episodio. Ni tui cun meditu, do restu cun ni por la cun medito. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Odio mi volas legi leteron al Jo Kuminski. Kiu estis sendita la iaron 1894 el Grodno kai mi estas je pagio 496. Danka la parolado pri reformoj, la nuna iaro estas efektive tute perdita por nia afero. Tamen ni ne devas tion ci bedauri, ĉar la fina rezultato estos tre bona. La minaccia fulmo tondro della reformoi purigis unu foion por ciam la atmosferon plinigitan de nuboi. Cai nun ni havos iam dank al Dio longan tranquillezon cai povos energie labori. En la fino della iaro 1893 signoro Trompeter sciigis min che se mine el pascios persone cun radicale reformoi licessos el donadi la gazeton. Ancao la aliai reformistoi forte agitadis por reformoi. Instruita della maldolce asperto, mi usas nun ciu in fortuin por fari mian aferon finanze sen dependa de ciu aparta persona, cai por tio ci mi comencis la bibliotecon. En citiui tri eroi, Zamenhof retrorigardas alla cefa causo malantao la decido referendumi por au malpor reformoi. Cai la vera chialo estis che la cefa sponsoro, signoro Trompeter, minazis forlasi la aferon se reformoi ne gainus. Cai facte tio giuste occasis. Cai Zamenhof attentigas al ni che tiu maldolce asperto esti sub la iugio de ununura persono char nur unu sponsoro vivigis la aferon bone, estas risca por la afero mem. Alivorte, se oni volas firmigi la san staton de afero, prefere tiu afero ne dependo de unu persono nur. Cae tio ne nur validas relate alla originala iniziatoro della afero, sed ancao della sponsoroi. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.